Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibni Abdillah, al-qaimi bi huquqillah, ma dhaqat illa farrajahallah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala azza min qailin alima fi muhkami tanzilih. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din, wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Wa qala Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu fi kalimati hikmatihi, Wa fi hikmatin ukhra, "Man jadda wajada." Sadaqallahu wa sadaqa rasuluhu wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Samahatul masyayikh, sadhâjâ para tokoh, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para asatidz, jhughân sadhâjâ para ustadzat, hafizakumullah, sè ghi' èngghâl meninggalkan tempat ka'dinto. Ngèrèng sanaossa sakonè' sè èsampayaghi kaangghuy nyamporna'aghi pelaksanaan malam ikhtitam dari acara rutinitas tahunan dari Madrasah Al-Azhariyah è tempat ka'dinto. Sè saèstona abdhina dhibi' kalerressan ka'dinto jhughân tuan rumah. Biyasana mon dokter ka'dinto ta' asuntik dhibi'. Nyarè dokter laèn kaangghuy bisa bârâs. Tapè samangkèn tor kadhâng mungkin marghâna bâdâna corona nèka dokter bânnya' korang sampè' nangghing suntik dhibi'. Hadirin rahimakumullah, ma'lè ta' jhâu dhâri ponapa sè ampon èsampayaghi sareng akhina fillah, Ki Haji Mu'tasim Billah sebagai mubarmij è dhâlem malem mangkèn. Pasèra orèng è dhâlem ayat ghi' bhuru èsebbhuttaghi, ketika orèng ka'dinto mènangka bâgiyân dhâri manossa kaangghuy mengemban tugas è dhâlem hal anyebbhârraghi èlmo, ka'dinto harus didahului melalui proses ajhâr. Melalui proses ajhâr. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun." Bâdâ sèttong golongan, "liyufaqqihu fid din." Ajhâr èlmo aghâma, mendalami èlmo aghâma. Sè sala sèttong proses sè bisa ètempo kaangghuy nyarè èlmo aghâma ka'dinto, bâdâna madrasah, bâdâna pondhuk, bâdâna majlis ta'lim, bâdâna pangajiân-pangajiân, otabâ samacemma. Kalabân macem-macem bân jenis-jenis bân cara-cara penyampaian sè setiap tempat ka'dinto bhidhâ. "Wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Ketika ampon ollè èlmo dhâri mondhuk, ollè èlmo dhâri maso' ka madrasah, ollè èlmo dhâri majlis-majlis ta'lim, "Wa liyunziru qaumahum," ghubârrâ kaangghuy ngajhâr, madâpa' èlmo sè ampon, ponapa, ditimba ketika menuntut èlmo. Ka'dinto tugassa orèng aghâdhuwân èlmo. Ketika kita aghâdhuwân ètuntut kaangghuy nyarè èlmo, ketika ampon aghâdhuwân andi' kawâjibhân kaangghuy azakadhin èlmo. Ponapa zakaddhâ èlmo? Èngghi madâpa' èlmo sè ampon èkaollè. Saèngghâ ta' lujima minan nar. Orèng sè ta' madâpa' èlmona, sementara dhibi'in ka'dinto ampon mangemban sebagai orang ahli èlmo, ta' madâpa' ka'dinto bhâkal èkalènthong kalabân apoy naraka. Dhâddhi berrâ' hal ka'dinto. Sè nomer duwâ', è dhâlem hadis èdhâbuwâghin, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Orèng sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dhâddhi orèng bhâghus, nèka padâ akadhi napa? Yufaqqihhu fiddin. Bhâkal èpaghâmpang paham urusan aghâma. Cara ghâmpang, ya. Mon èpamondhuk pernah. Èpamaso' ka madrasah, nèka kenceng. Cara ghâmpangnga, ketika bâdâ pangajhârân, nèka ceppet nangkep. Ketika ustad ngajhâr, nèka memperhatikan. Nah, nèka cara ghâmpangnga. Nèka sè èdhâbuwâghi, sè maksodaghi kalabân yufaqqihhu fiddin. Dhâddhi urusan aghâma ka'dinto èpaghâmpang kaangghuy maso' dâ' ka atèna ana' morèd. Nèka èpaghâmpang, yufaqqihhu fiddin. Saka'dinto jhughân setiap kalakowan kasaèyan, ka'dinto ta' bhâkal ghâmpang ètarèma kalabân pasèra bisaos, kecuali kèng bi' Pangèran orèng ghellâ' èkasokanè kaangghuy dhâddhi orèng saè. Buktèna ghân hadis ka'dinto, "May yuridillahu bihi khairan." Orèng ghellâ' kèng èkasokanè dhâddhi orèng bhâghus. Marghâna èkasokanè dhâddhi orèng bhâghus, ketika bâdâ pangajiân sempat hadir. Ketika bâdâ majelis taklim, sempat kaangghuy noro'. Ketika bâdâ ponapa? Ketika bâdâ ajiân è dhuk-pondhuk, biyasana mingguwân otabâ bulânan, otabâ 3 bulân sakalèyan. Ka'dinto bi' Pangèran èberri' kasempadhân, la bâdâ bhâi bâkto luwang kaangghuy hadir. Sabhâligghâ, ko'-tako' bi' Pangèran ta' èkasokanè dhâddhi orèng saè, ketika bâdâ pangajiân bubar, bânnè samangkèn, lho, bânnè nyinggung samangkèn, bhunten, bhunten. Iki la biyasa ketika ka'dinto. Artinya kebetulan mulai pagi ghellâ' lakar ngèssè acara haflah takrim bân takharruj. Nèka manabi neng è bârâ' èdhâbuwâghin haflah takrim. Haflah takrim nèka malam penganugerahan wa takharruj bân kelulusan. Iki ènto èkennal kalabân napa? Haflah imtihan, haflah ikhtibar. Saèstona manabi neng è Mekka sobung haflah imtihan bân ikhtibar nèka. Manabi è Mekka sè biyasa ta' haflah takrim wa takharruj. Ghi coma laèn istilah, tapè maksoddhâ samè. Èngghi ka'dinto sebagai proses akhir kaangghuy memberikan ponapa, penghargaan dâ' ka anak didik yang sudah menempuh waktu dalam setahun, sehingga menjadi orang yang berprestasi kalabân didikan ghuru tantona. Sè ka'dinto bhuto kasabbhârân. Ka'dinto bhuto kasabbhârân. Sè sala sèttong sè sanget terkenal, slogan sè lakar bânnya' èangghuy, la-mala dhâddhi judul film mon Indonesia, Man Jadda Wajada. Orèng sè usaha pagghun sukses. Pa' la usaha bâdâ ollèna. Tadâ' orèng usaha nèka pas tadâ' hasèlla. Mon ta' usaha, jhâ' ngarep. Nah, rè kan berarti man zara'a hasad. Orèng sè namen pagghun molong. Tadâ' pas entar ka sabâ, entar molong padi. Ghi' sabellunna ta' nganyè, ghi' sabellunna ta' namen, ghi' sabellunna ta' rabât. Ta' mungkin pas bâdâ hasèlla. Orèng ka'dinto ta' dâpa' ka hasèl kecuali untuk dâpa' ka hasèl ka'dinto ampon diusahakan sabellunna. Nah, nèka. Nèka èstona istilah kadhi ka'dinto, salah satu orèng sè bâdâ neng Eropa, sè lakar penemmu listrik. Coma èsalèn dalam bahasa Arab. Pas èdhâbuwâghin è dâlem bahasa Arab. Hadirin rahimakumullah. Èmot dâ' ka dhâbuna Rasulullah sebagai pendorong dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Kasemangatan ana' didik è dâlem ajhâr ka'dinto tidak terlepas dari keikutsertaan dan andilnya orèng seppo. Èngghi tantona manabi ustad ta' osa bâca. Jhâng ustad è kemma bâdâ orèng ajhâr tadâ' ustadda. Ca'èpon mon ajhâr, ana, orèng man ta'allama bi ghairi syaikhin fa syaitanu syaikhuh. Orèng sè ajhâr tanpa ghuru, nèka sètan ghuruna. Dhâddhi, mon mangkèn bâdâ rèng ajhâr ka internet, ajhâr ka Instagram, ajhâr ka Facebook, tapè sabellumma ta' aghâdhuwân èlmo, ghi. Mungkin la ghâdhuwân la pènter, la marè mondhuk, la paham, bisa abhidhâ'aghi, "Oh, nèka salènan dâri fulan, orèngnga dâri golongan ka'dinto." Sudah bisa memilah-milah, tidak ada masalah. Sè bahaya ka'dinto masih belum bisa memilah-milah. Ka'dinto pasèra sè meng-upload? Ka'dinto pasèra sè mamaso'? Marghâna ghu'-agghu' tako' ètanya'aghi bi' malaèkat. Pas ètanya'aghi bi' sakancaan. Gengsi polana la marè mondhuk. Pas dhâ-bâdhâna ajâwâb. Tapè ajâwâb sabellum ka'dinto ngoladhi neng internet. Bi' malaèkat ètanya'aghi ghu'-agghu'. Jâwâbbhâ ponapa? Mondhut dâri ka'dimma? Aghuru dâ' pasèra? Anèka penting. Mangkana bâdâna ustad, bâdâna kèyaè, bâdâna ghuru ka'dinto hal sè sanget penting ma'lè asambhung ghuru. Manabi ta' asambhung ghuru ka'dinto, napa? Tugassa berrâ' ghu'-agghu'. Sè ètanya'aghi bi' malaèkat nèka berrâ'. Ka'dinto pernah èsampayaghi sareng ghuru abdhina di Makkah, Fadil Syekh Doktor, Profesor Doktor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau ka'dinto tidak melarang kaangghuy napa? Berselancar di dunia maya, di dunia internet. Tapi bagi orang yang sudah mumpuni, sè mampu memilah-milah, ampon ngaghâli bân memahami, aghâdhuwân èlmona. Nah, sè orèng sakadhi ka'dinto tidak ada masalah. Nah, berarti peralatan modern sè bâdâ samangkèn ka'dinto menjadi alat kaangghuy mempermudah, memperluas wawasan. Ketika sebelumnya memang sudah punya wawasan yang luas. Nah, keterlibatan orèng seppo è ka'dimma mendorong sopajâ na' poto ketika mangkadhâ asakola ka'dinto. Biyasa na'-kana' sengka nèka. Èngghi iming-imingi kalabân jhâjhân, iming-imingi kalabân sango, iming-imingi kalabân hal-hal sè lakar èkabhunga kaangghuy na'-kana'. Mangkana ca'èpon Rasulullah, "Kallimun nas ala qadri uqulihim." Ca'èpon Rasulullah, "Mon akandhâ'â dâ' ka orèng ka'dinto, manabi adhâbuwâ dâ' sèttong orèng, okor sareng akalla." Okor sareng akalla. Èngghi na'-kana' kènè' sasowayaghi kalabân omorra. Èngghi masa orèng seppo èdhâbuwin kalabân dhâbuna na'-kana' èngghi ta' pantes. Karena tidak relevan, ta' sasoway. Bânnè level la ka'dinto. Dhâddhi, dhâbu ka'dinto ca'èpon Rasulullah èpakon sabâ' neng è level. È level na'-kana' kènè' èngghi sasowayaghi. Mangkana sè ngajhâr TK kadhâng è kanthongnga bâdâ manèsan. Kadhâng è kanthongnga ghi' ngèbâ plastik, èssè pentol. Sè bisa ajâwâb, èberri' pentol. Sè bisa ajâwâb, èberri' manèsan. Anapa? Karena akalla ana' kènè' ka'dinto lebbi ceppet nangkap kalabân bâdâna arebbhân ollè kabhunga'an-kabhunga'an sè seketika pada saat itu bisa dinikmati secara langsung. Èngghi mon orèng seppo laèn. Orèng seppo laèn. Lha, polè ponapa? Kaangghuy tidak mudah è dâlem nuntut ilmu ka'dinto, sopajâ ta' ghâmpang putus asa. Ibnu Hajar ka'dinto ajhâr, sè ajhâr ka'dinto ampon è dâlem kabâdâ'ân seppo. Bân ta' èpaghâmpang bi' Pangèran è dâlem futuh. Futuh ka'dinto kabukka'an ilmu dâ' sèttong orèng sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem waktu tertentu. Makana è dâlem Ta'limul Muta'allim èdhâbuwâghi, "Dzaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tulu zamani." Kodhu cerdas. Wa hirsun, kodhu ajâgâ ongghu, ngastètè ongghu, punya keinginan. Ca'na na'-kana' mangkèn, study hard, belajar keras. Wastibarun, kodhu sabbhâr. Ta' bisa orèng nèka pas langsung paham sakalèyan, tor kadhâng bhuto du kalè, tor kadhâng bhuto tello kalè, tor kadhâng bhuto pa' kalè. Sami ketika orèng ka'dinto ngafallaghi, ngafallaghi kètab. Biyasana mon è Mekkah nèko menjadi kebiasaan, molaè ghi' kènè' ka'dinto omor 5, omor 6 ka'dinto ampon èngafallaghi mutun, mutun ka'dinto kètab-kètab kènè', akadhi Ajurrumiyah, Amriti, terros èhafallaghi, èsettor, èparèngaghi. Termasuk salah sèttongnga Syekhuna Fadilah Syekh Doktor Muhammad Ismail Osman Zain, ketika ghi' kènè' ka'dinto nyettor dâ' pasèra? Dâ' Syekhuna Barizi. Maksudnya Ahmad Barizi Fathullah. Ka'dinto nyettor. Nyettor. Dhâddhi molaè ghi' kènè' ampon dibiasakan pada situasi kaangghuy senneng dâ' ka ilmu. Kaangghuy ada fi dairati ahlil ilm. Bâdâ neng è lingkup orèng sè lakar senneng dâ' ka ilmu. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kun aliman." Empèyan nèka sè partama kodhu dhâddhi orèng yang intelektual. Orèng pènter. Au muta'alliman, otabâ dhâddhi orèng sè ajhâr. Au mustami'an, mon ta' bisa ajhâr, dhâddhi orèng sè lakar senneng kaangghuy mèyarsa'aghin pangajiyân, mèyarsa'aghin pembahasan ilmiah, mèyarsa'aghin parpangghiyân-parpangghiyân sè membahas dalam masalah ilmu. Sè nomer empa', au muhibban, otabâ dhâddhi orèng sè senneng dâ' ka orèng ahli ilmu. Mon nemmo orèng alèm, senneng. Mon nemmo ustad, senneng. Mon nemmo morèd, senneng. Mon nemmo dâ' ka parpangghiyân-parpangghiyân, senneng. Senneng dâ' bhâreng senneng ka'dinto. Sè ra onèng, fatashabbahu minar rijali. Ca'èpon, hendaklah kalian itu menyerupai, pan-nyeropanin, dâ' mapadâ dâ' ka orèng saè, dâ' mapadâ dâ' ka orèng bhâghus. Ghus mabhâghus sakalipun ta' bhâghus, sè asalla orèng ghus mabhâghus ka'dinto, sakalipun dhibi' ta' bhâghus, bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Fatashabbahu illam takunu mislahum, inna tashabbuha birrijali falahu. Pan-nyeropa'anna sampèyan sadhâjâ dâ' ka orèng-orèng sè saè. Illam takunu mislahum, mungkin panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ghi' ta' dâpa' ka dârâjhâddhâ orèng untuk dhâddhi orèng bhâghus, orèng saleh, orèng ahli ilmu, orèng saè, orèng ahli ta'at dâ' ka Allah Subhanahu. Illam takunu mislahum fa inna tashabbuha birrijali falahu. Marghâna ro-nèro orèng saè ka'dinto mènangka dhâddhi jhâlân orèng dhâddhi salamet. Dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Dhâddhi orèng sè ontong. Fatashabbahu. Pas polè ponapa? Jhâ' sampè' loppa. È sampèng aberri' semangat dâ' ana' poto itu ketika ajhâr ka'dinto, du'aaghin. Marghâna du'ana orèng seppo dâ' ka ana' poto ka'dinto, tajemma padâ sareng du'ana Kanjeng Nabbhi dâ' ka ommat. Dârina tajem du'ana rèng seppo. Dhâddhi, mon rèng seppo pas èkaloppaè ta' sampè' adu'aaghin pottrana, pas pottrana èpanglo marghâna ta' rèngkèng, sè sala ka'dinto, rèng seppona jhughân maso' è dâlem lingkungan sè sala. Ponapa kaotama'anna? Bân polè bânnè coma hal ka'dinto. Adu'aaghin orèng, adu'aaghin ustad, mandhâr sabbhârâ ustad sè ngajhâr tang ana' sè madrasah. Mandhâr sabbhârâ kèyaè sè membimbing santrèna. Mandhâr sabbhârâ sadhâjâ sè ikut è dâlemnya. Adu'aaghin orèng ka'dinto kabhâjhrâ'ânna ponapa? Nah, kabhâjhrâ'ânna èngghi ka'dinto è dâlem hadis Rasulullah nèka ka'dinto adhâbuwâghin, "Man da'a li ahadin bi dhahril ghaib." Nah, nèka pasèra orèng sè adu'a dâ' sèttong orèng, tapè orèng ghellâ' ta' apolong. Contona, panjhennengngan aghâdhuwân pottra mondhuk, panjhennengngan aghâdhuwân pottra bâdâ è madrasah, panjhennengngan aghâdhuwân pottra bâdâ neng è parjhâlânan, è dâlem nuntut ilmu otabâ samacemma. Sè penting hal bhâghus sè ètuntut. Ponapa? Pas malaèkat ka'dinto adhâbu, "Wa laka bimislin. Wa laka bimislin." Empèyan sè adu'a kabhâghusân untuk orèng laèn ka'dinto, fi dhahril ghaib, bimislin, ollè padâ sareng ponapa sè èdu'aaghin panjhennengngan dâ' orèng laèn ghellâ'. Dhâddhi, orèng sè adu'a kabhâghusân dâ' orèng laèn, ka'dinto ta' bhuto kaangghuy adu'a abâ' dhibi'. Napa'an polè sampè' adu'a kaangghuy abâ' dhibi'. Sè ta' adu'a untuk abâ' dhibi' saos, tapè mengkhususkan doa tersebut untuk kebaikan orang lain, ka'dinto sè adu'aaghin pas malaèkat. Sè tantoèpon, ketika du'a ghellâ' dâri malaèkat ka'dinto tadâ' lang-alangnga kaangghuy ètarèma, sementara du'a bhâdhân kaulâ sadhâjâ belum tentu ètarèma. Dhâddhi, bâlessan jelas, lako ghi' ta' jelas. Bhâdhân kaulâ adu'aaghi untuk orèng laèn dalam hal kabhâghusân. Anèka kèra-kèra ètarèma napa bhunten? Ghi' ta' èpangghi. Marghâna syarat ibadah ka'dinto bânnya' kaangghuy sopajâ bisa ètarèma. Tapè, kalabân adu'aaghin orèng laèn kalabân kabhâghusân, malaèkat langsung adu'aaghi ka'dinto. Sementara du'ana malaèkat ènèka pastè. Berarti sèttong parkara kalakowan sè ghi' ta' pastè, tapè nilainya baik, walaupun tidak pasti itu diterima, ampon aghâdhuwân bhâbhâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala aropa'aghin èjâwâb kalabân kasaèan jhughân èparèngaghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè lakar adu'aaghin. Dhâddhi, jhâ' sampè' tako', jhâ' sampè' kabâtèr. Adhu, dâ' remma tang ana' dhâggi'. Marghâna sibuk sè ngajhâr neng è madrasah, pas sampè' ta' sempat kaangghuy ngajhâr na' potona dhibi'. Sè rata-rata biyasana grup kèyaè, grup ustad, nèka ta' mèlo bâkto pottrana dhibi'. Ta' mèlo bâkto kalowarghâna dhibi'. Dhâddhi jhâ' kabâtèr. Nèka malaèkat sè adu'aaghi, tapè jhâ' pas ènthèng, lho. Jhâ' pas ènthèng dhâggi' tao dhibi'. Sehingga apa-napa Justru kegagalan ka'dinto sè bânnya', marghâna banyak yang mengelu-elukan, banyak menisbatkan dhibi'eng dâ' ka bângaseppona sè lakar orèng hebat, sementara dhibi'eng ta' andi' usaha kaangghuy dhâddhi mengikuti jejak-jejak sè bângaseppona. Nah, ka'dinto sè bhâkal matodus bângaseppona, apa-napa? Bângaseppona orèng luar biasa, marghâna dhibi'eng ta' aghâdhuwân usaha sesuai bân padâ kalabân usaha kerasnya bângaseppona, saèngghâ ta' dâpa' ka dârâjhâddhâ bângaseppona ghellâ'. Nah, dhâddhi, anèka sè rèpot manabi kadhi ka'dinto. Kadhung èangka' bi' orèng. Mangkana Sayyidina Umar ibn Khattab adhâbuwâghin, "Ta'allamu qabla an tusawwadu." Ajhâr sampèyan kabbhi. Anèka sabâgiyân adhâbuwâghin hadis, èstona bânnè hadis. Mangkana bânnya' manabi è kalimat ka'dinto tor kadhâng mirip-mirip hadis, èstona bânnè hadis. Anèka termasuk slogan sè èdhâbuwâghin Sayyidina Umar ibn Khattab. Nèka bânnya' Sayyidina Umar ibn Khattab ka'dinto dhâbuna mirip kalabân hadis. Termasuk ka'dinto, "Ta'allamu qabla an tusawwadu." Ajhâr sampèyan sadhâjâ kabbhi, qabla an tusawwadu, sabellunna panjhennengngan sadhâjâ èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi pamimpin. Sabellunna èangka' èpanggil kiyai. Sabellunna èangka' èpanggil ustad. Sabellunna èangka' èpanggil sebagai pemimpin masyarakat. Ka'dinto. Bâdâ neng Indonesia, èngghi. È dâlem hadis bâdâ, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahd." Talabul ilmi faridatun. Nyarè èlmo ka'dinto wajib. Èpakon talabul ilmi minal mahdi ilal lahd. Ada bentuk tasybih, ya kan, hal ka'dinto. Dorongan setiap orèng kaangghuy nuntut èlmo ka'dinto bânnya' èsebbhuttaghi è dâlem ayat-ayat Al-Qur'an. Hadirin rahimakumullah, abdhina bhâkal notop kalabân sèttong carèta. Sè tantona hal ka'dinto, insyaallah manabi alumni Haramain sè bâgiyân po-seppo, termasuk salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Khaliq Syarif, ka'dinto ampon meninggalkan kita, tantona aghâdhuwân kaparlowan sè lebih penting. Beliau ka'dinto salah satu sesepuh neng è dâlem Majelis Kiai Haramain Asy-Syarifain. È zaman beliau ketika bâdâ è Mekkah, ka'dinto asakola neng è madrasah. Asmana madrasana Saulatiyah. Termasuk Syekhuna Ahmad Barizi Fathullah bân para masyayikh sè seppo-seppo neng Haramain ka'dinto asakola neng Saulatiyah. Bânnya' la-mala sè ghi' sabellunna Saulatiyah ka'dinto pinda dikuasai kalabân pamarènta. Samangkèn ampon èkowasai pamarènta, dhimèn ghi' bhunten. Padahal ka'dinto sakola'an tertua sè bâdâ neng è Mekkah. Ketika ngajhâr, ka'dinto tor kadhâng bâdâ na'-kana' kènè' sè jhughân ngèrèng ka tempat ajhâr. Contona, è ka'dinto bâdâ madrasah. Lè'-alè'na sè ghi' kènè' ghi' ta' bâktona asakola ka'dinto noro'. La nèka jhâ' lang-lang toro'. Ka'dinto bâdâ kacana. È zaman Rasulullah, è zaman Rasulullah, pottra-pottra sahabat sè ghi' nè'-kènè'an ka'dinto noro' dâ' rèng seppona. Padahal ghi' ta' onèng, ghi' ta' paham, ta' penting paham, sè penting apolong sareng orèng saè. Apolong sareng orèng bhendher, apolong sareng ahli ilmu, apolong sareng Kanjeng Nabi. Ah, masalah dhâggi' nèka akan pindah dengan sendirinya. Mangkana kabhâghusân ka'dinto pindhana lebbi sulit bân lebbi lama ètèmbhâng kajhubâ'ân. Mon jhubâ' sakalè apolong langsung dhâddhi padâna bân fotokopi. Tapè mon bhârâng bhâghus, abit, padâna bân ghi' alukis, èkala' ghâni' sakonè', sampè' marè, sampè' dâpa'. Nah, salah satu sahabat è zaman Rasulullah ka'dinto, bâdâ sahabat kènè', toju' neng è kanan Rasulullah, alèngghi neng è kanan Rasulullah. Ghi' nè'-kènè' ghi' ta' bâli. La ngèrèng pangajiyân. Pangajiyânna Rasulullah. È kananna orèng seppo. Jhâ' sakèng ka'dinto nèka èbhârâttaghi orèng sè lakar tokoh, sè secara keilmuannya memang sudah mumpuni, bâdâ è kacèr Rasulullah. Kacèr Rasulullah. Pas akeliling ketika ka'dinto. Nah, èkataghi nèka èdhâbuwâghi halaqah. Separuh bundaran, separuh lingkaran. Nah, cara-cara kadhi ka'dinto mènangka cara sè lakar bâdâ dâri zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah adhâ'âr aèng, nèka dhâggi' mon pas dhân kaulâ adhâ'âr mangkèn, nyangghu kèng arjhâng, bhunten. Ketika Rasulullah adhâ'âr, ka'dinto karèna èsabâ'. Tantona sahabat arebbhu' dâ' ka'dinto. Sahabat arebbhu'. Ponapa dhâbuna Rasulullah? Rasulullah ka'dinto mènta èdhi dâ' ka sahabat sè ghi' kènè' sè ghi' ta' bâli' sè bâdâ neng è kanan Rasulullah, Ètèmbhâng sahabat sè lakar seppo, lakar orèng alim, bâdâ èkajhâr Rasulullah. Mè' saka'dinto. Nah, at-tayamun. Rasulullah nèka yuhibbut tayamun. Senneng Rasulullah ka'dinto kaangghuy makaadâ' bhârâng sè kanan. Setiap kabhâghusân, ka'dinto kanan èpakaadâ', sè kacèr èpakabudhi. Sekalipun ka'dinto lebbi, napa? Lebbi pantes, marghâna orèng seppo. Tapè ka'dinto mènta èdhi, anu, Rasulullah ka'dinto mènta èdhi. Nèka, Rasulullah ghi' mènta èdhi. Dâ' na'-kana' kènè'. Nèka akhlak, akhlak. Insyaallah kadhi ka'dinto mangkèn sobung ara. Coba ustad mènta èdhi ka na'-kana' maèn kalèrèng, cora'an ghi' sobung. Nah. Nèka mènta èdhi. Ketika mènta èdhi, ponapa ca'èpon sahabat? Apa? Ka'dinto hak abdhina Rasulullah. Abdhina ta' bhâkal maghi kecuali abdhina kaadâ'. Nah, nèka pas ngènom kaadâ' ghânto. Lastarèna èparèngaghi dâ' sè kacèr. Nah, ka'dinto conto. Hal sè kadhi ka'dinto ada kemiripan sama ketika Fadilatul Syekh sè samangkèn ampon dhâddhi Syekh, Doktor Muhammad Ismail Osman Zain, ka'dinto ghi' nè'-kènè', ghi' masa kènè', ghi' ngajhi, ghi' ta' ngajhi, ghi' ta' asakola, ghi' biyasa amaèn kalèrèng. Ca'na rèng Arab rojon, amaèn kalèrèng. Ketika amaèn kalèrèng ka'dinto setiap ngajhâr Fadilatul Syekh Ismail Osman Zain dâ' ka Salatiyah, èbhâkta. Syekh Muhammad ka'dinto èbhâkta. Nah, berarti panjhennengngan mon aghun pottra kènè', ta' kalèro, ta' ponapa, bhâkta. Ma'lè biyasa dengan situasi sè kadhi ka'dinto. Situasi orèng nyèr-nyèr èlmo ka'dinto ma'lè biyasa. Di-budina senneng, mangkana mon èpamondhuk pas langsung pernah. Anapa? Sebelumma sudah dibiasakan kalabân kondisi seperti ka'dinto. Èngghi mon sebelumma la èpamaèn, la pas èro-toro' sè dâ'-kendâ'ân, mon la cè'na ka la pas èghibâ ka pondhuk, mon tanya'aghi, "Mè' èpamondhuk, jhâ' rèng la ta' kowat sè ajâgâ." Nah, berarti kèyaè soro ajâgâ bhârâng sè râ'-berrâ'. Pas ro ta' kennèng bâlât bi' kèyaè. Ta' èngghi? Èngghi, bhender nèka. Hakikat kaulâ ngabâlâ sè nyatana. Mangkana pangajiân tapè dungèng, kan. Syekhina ka'dinto, è bâkto ka'dinto ghi' kènè' amaèn kalèrèng. Syekh Abdullah Al-Lahji, termasuk ghuruna Kyai Abdul Khaliq, ghuruna jhughân para masyayikh sè seppo è ka'dinto. Sampang bahasa Indonesia. Ka'dinto teppa' ngajhâr. Nah, ketika ngajhâr, pas ponapa? Syekh Abdullah Al-Lahji ka'dinto sabqul lisan. Ponapa sabqul lisan? Tabâlâccar lèsanna kalèro maos è dhâlem harkaddhâ kètab. Napa ca'èpon Syekh sè ghi' kènè' teppa' ngamaènè seddhi'na? Sala. Ya, dâ' nèka. Takerjhât. Takerjhât ponapa? Sè nyala'aghi na'-kana' kènè', ghi' ta' onèng ponapa, ghi' ta' bâktona sakola. Patanya'aghi, dâ' remma sè bhender? Nah, kabâlâ dâ' nèka. Sè partama, ma' bisa jhâ' ghi' nè'-kènè' bisa nyala'aghi orèng seppo. Padahal ta' onèng èlmona. Ka'dinto ta' onèng èlmona, tapè ampon hafal. Dhâddhi, hafalan ka'dinto, sakalipun dâ' budi bhâkal èpangghi manfaatta, sè penting hafal dhimèn. Ka'dinto contona. Pas ternyata bhender. Ghellâ' sè èsala'aghin ka'dinto ternyata bhender. Adhu, ongghuwân. Kala, sala ongghu tang bâcaan. Jhâ' rèng-orèng alèm ongghu, sè ngajhâr nèka orèng alèm ongghu. Sè nyala'aghi, ghi' na'-kana' ghi' bânnè bâktona ajhâr. Tapè ampon èbiyasa'aghi sareng Syekhina Al-Alamah Syekh Ismail Osman Zain, Syekh Muhammad ka'dinto èbhâkta. Èbhâkta bân arè untuk ngajhâr ka'dinto. Lama-lama mon ajhâr ka'dinto ter-poteran sè abu, mau ghilon mellèng dâ' napa ètorot. Sè penting apolong sareng orèng saè. Saka'dinto. Lè, ponapa tindakan Syekh Abdullah Al-Lahji, sementara beliau ka'dinto sebagai orèng sè luar biasa? Asakalangkong. Pas bâdâ empèyan teppa' ngajhâr, pas bâdâ na'-kana' mèla jângan è lowar, pas èsala'aghi. Ra-kèra empèyan asakalangkong napa bhunten? Jhâ' na'-kana' kènè' gitu. Nah, palèng na'-kana' kènè' tao apa. Nèka. Bhidhâna orèng ikhlas è dhâlem nuntut ilmu, tidak melihat man qala, tapi melihat ma qila. Ponapa sè èdhâbuwâghi? Tapè ta' ngolatè, pas kèra sè adhâbu. Mon ngolatè sè adhâbu, ghi' na'-kana' kènè'. Tapè sè èdhâbuwâghi ma qala nèka sahih. Parkara sè èdhâbuwâghi ka'dinto bhender. Maka kor la bhender dâri pasèra bisaos, tarèma. Ah, ka'dinto ponapa? Lastarè ka'dinto, Syekh Abdullah Al-Lahji adhâbu, "Kakè manèng dinna', yâ. Pokok mon ko' ngajhâr bân arè, neng bân ko' bhâi. Èsiapaghi manèsan." Nah, jhâ' rèngan. Sè kènè', èsiapaghi manèsan. Napa maksodda? Tabarrukan min Syekhina Ismail. Melalui lèsanna Syekh Muhammad Ismail Osman Zain, sè pada saat itu masih kecil, ka'dinto ampon membawa kebaikan, marghâna terbiasa dari kebaikan. Dhâddhi, kabhâghusân ka'dinto sudah bisa mengalir dari dâ' ka na'-kana' kènè', sè lakar na'-kana' kènè' ka'dinto padâ sareng rekaman. Mangkana sering abdhina memberikan nasehat dâ' ka po-seppo bagian pasangan suami istri, mon aghâdhuwân na'-kana' kènè', mon teppa'na perselisih, ada selisih paham antara lakè binè, jhâ' atokar è adâ'na ana'. Napa èrekkam, ghi, èrekkam. Dâ' budi bhâkal èsettèla. Dhâddhi, mon misalkan, wah, teppa'na bâdâ pottrana, ambu dhimèn, ambu lè', ambu lè', dhâggi' polè. Nah, pottrana sarèn terrossaghi. Napa? Ma'lè ta' ngarekkam na' poto. Ada masanya, ada fasenya, di mana na'-kana' ka'dinto èsesuaiaghi kalabân akal. Akal na'-kana' sè kènè' ka'dinto nèka ceppet è dâlem arekkam setiap perkara yang terjadi di sekitarnya ka'dinto ceppet. Bân cekka'. Cekka'. Ghu'-agghu' mangkana, ghi' nè'-kènè' ka'dinto dibiasakan kaangghuy menghafal kètab-kètab kènè'. Saèngghâ napa? Senjatanya orèng-orèng sè bâdâ neng kalangan orèng Arab ahli pendidikan ka'dinto mengatakan, "Husuni mutuni. Mutuni husuni." Matan ka'dinto artèna setiap kalimat, kètab-kètab sè matan sè nè'-kènè' ka'dinto sè asal lakar, asal karanganna. Setiap kètab ka'dinto menjadi benteng. Sè dâ' budi ketika èkaparlo, tinggal makalowar. Anapa ampon aèssè bâdâ è dâlem. Dhâddhi, kebiasaan sè akadhi ka'dinto, sè è sebagian ka'dinto ada yang menerapkan. Di sebagian madrasah nèka ada yang menerapkan. Hadirin rahimakumullah. Sala sèttong dhâbuna ulama ahli tarbiyah adhâbuwâghi, mon orèng è masa nyarè èlmo, è bâkto malem tidak menyempatkan kaangghuy jâgâ, kaangghuy awudu, kaangghuy asolat sonnat, kaangghuy nyo'on dâ' Pangèran, ka'dinto hasèlla ta' kèra maksimal. Dhâddhi, mon terro maksimalla polè, di samping adu'aaghin fi dhahril ghaib, ka'dinto jâgâ malem jhâ' kaloppaèn orèng seppona. Manabi na'-kana' ampon dâpa' kasadaran bân bisa èajhâk kaangghuy napa? Jâgâ malem, èngghi ajhâk. Jadi kan suatu kebiasaan. Mangkèn bhâkal èadhebbhâghi padâ sèttong malem sè lakar luar biasa. Bânnya' kabhungaan èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem bulân Ramadan sè bhâkal dâteng ka'dinto. Ada persiapan. Mangkana èkoca'aghi, Rajab syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadan syahru ummati. Ya, Rasulullah. Bulân Rejjeb, bulân Allah. Bulân Rejjeb, bulân Allah. Laènna bulân Rejjeb, pagghun bulân Allah. Mè' èsebbhut sampè' bulân Allah berarti andi' nilai istimewa neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèmbhâng bulân sè laèn. Amarghâna napa? Sobba alaihimul maghfirah. Ètotta' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka ommat manossa è bulân Rejjeb. È bulân Rebbâ, ca'èpon Rasulullah, syahri, tang bulân. Nah, padâ bân ghellâ'. Bukan berarti sè laèn ka'dinto tidak disandarkan kepada Rasulullah. Berarti napa? Bulân Sya'ban ka'dinto punya nilai tersendiri neng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa? È bulân Sya'ban ka'dinto toron ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Mangkana èpakon pabânnya' maos shalawat. Èpakon pabânnya' maos shalawat. Ghellâ' nyo'on sapora. Sè nomer duwâ' nyo'on shalawat, maos shalawat. Maos shalawat berarti mempersiapkan diri, mabersè bhâdhân. Sè ghellâ' makalowar kotoran. Sè nomer duwâ' mabersè bhâdhân, saèngghâ siap kaangghuy èssè'è è bulân Ramadan. Dhâddhi dhâggi' mon Rejjebbhâ siap, Sya'banna siap, Ramadan tadâ' èssèna. Napa ghunana sè èkalako bân Rejjeb bân Rebbâ? Mon Rejjeb bân Rebbâ nèka napa ghunana sè èkalako? Mon Ramadanna ta' èssè'è ongghuwân. Nèka berkaitan semuanya. Mangkana èkoca'aghi sareng ulama ahli tarbiyah èdhâbuwâghi, Rajab nèka èkoca'aghi syahrul istighfar. Sya'ban èdhâbuwâghi sabulân mangkèn nèka syahrus shalati 'alan nabi. Pas terros Ramadan nèka syahrul Qur'an. Syahrul Qur'an. Anèka tambâna ghi' bânnya' dhimèn, mon malem dhimèn ta' saè jhughân. È dâlem sèttong hadis èdhâbuwâghi, jhâ' malaèkat ka'dinto napa mokka' sayabbhâ, bâng-bângnga, è ngatasè orèng sè nyarè èlmo. Ponapa maksoddhâ? Ulama ahli hadis memberikan interpretasi tentang hal ka'dinto. Ponapa maksoddhâ? Sè partama, malaèkat ka'dinto amolja'aghi dâ' ka orèng ahli èlmo. Mon malaèkat saos amolja'aghi dâ' ka orèng ahli èlmo, masa' bâdân kaulâ kala sareng malaèkat? Manossa ka'dinto ketika andi' dârâjhât bân ngalakonè ponapa sè èkalako malaèkat, dârâjhâddhâ lebbi tèngghi ètèmbhâng malaèkat. Manossa ketika alako lakona hèwan, dârâjhâddhâ lebbi rendhâ ètèmbhâng hèwan. Marghâna èberri' akal. Marghâna èberri' akal. Pas polè ponapa? Maksoddhâ malaèkat ka'dinto membentangkan sayapnya, ridha bima fa'al. Ridho malaèkat è ngatasè parkara sè èkalako sareng orèng sè ahli èlmo ghellâ'. Orèng sè nuntut èlmo ghellâ'. Ridho. Pas polè napa? Ma'na sè nomer tello', ca'èpon ulama hadis, maksoddhâ dâlem ka'dinto, malaèkat ka'dinto apolong bân asareng sareng orèng ahli èlmo, bânnè coma nyarengngè ketika berangkat ka tempat ahli èlmo, ka tempat nuntut èlmo, tapè jhughân nyarengngè ketika teppa'na nuntut èlmo. Mangkana mon orèng ngajhâr ka'dinto pas sopan, è ka'dissa bâdâ malaèkat, è ka'dissa bâdâ makhluk-makhluk sè laèn sè lakar ta' kaoladhân dâ' bâdân kaulâ sadhâjâ, sè jhughân menuntut èlmo dâri bâdân kaulâ sadhâjâ. Manabi ajunan ngoladhi dâ' ka para sanad, para masyayikh ka'dinto bâdâ è dâlem sanad hadis ka'dinto sè asambhung dâ' jin. Artèna dhibi' aghâdhuwân jhughân sanad sè asambhung ka jin. Kèng tinggal maghi ta' apolong bân jin tinggal. Nèka sanad sè lakar asambhung melalui jin dhimèn. Nah, ka'dinto. Nah, ka'dinto. Dhâddhi, ponapa polè maksoddhâ? È sampèng èagungngaghi, è sampèng ridho, è sampèng apolong malaèkat sareng orèng ghellâ' sè nuntut èlmo, orèng nuntut èlmo ka'dinto luar biasa kalebbiyanna èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng nyarè èlmo èbhândhing orèng abhâjâng malem lebbi utama ètèmbhâng orèng sè abhâjâng malem 1000 raka'at. Sè tantona orèng ka'dinto insyaallah tadâ' sè mampu napa'an polè ghulâ. Bâdâ sè mampu abhâjâng sonnat samalem 1000 raka'at? Ta' mungkin. Pas èkalako bârâmpa arè. Enten, jhâ' sakèngnga bânnè ghâbâyânna Pangèran, ducot kabbhi bâuddhâ. Mon pas sampè' mampu 1000 raka'at. Tapè bi' Pangèran ka'dinto èberri' kalebbiyan akadhi para sahabat ka'dinto sampè' bengka', sampè' Kanjeng Nabi ketika asojud, "Afala akunu minasy syakirin?" Ketika ètanya'aghi sareng sahabat, "Anapa Kanjeng Nabi, jhâ' rèng panjhennengngan ampon èjamin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dhâddhi ahli sowarghâ? Yâ, paghi' jhâ-ngajhâ ketika ibadah, pas sampè' bârâs ibadah." "Afala akunu minasy syakirin?" Lah, mon engko' dhâddhi orèng asokkor, masa' ta' pantes? Nah, dhâddhi, mangkana abâli ka ayat neng Al-Qur'an nèka, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nèka, kita langkong molaè ghellâ' ta' makalowar dalil. Dhâddhi, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Semakin èsyukurin setiap kasaèan ka'dinto ètambâi. Mangkana, è dâlem hadis Rasulullah adhâbuwâghi, "Man 'amila bima ya'lam, warratsahullahu 'ilma ma lam ya'lam." Orèng sè ngalakonè parkara sè la ampon marè èajhârin, marè ajhâr, marè kursus, marè ngajhi dâ' kèyaè, marè ngajhi dâ' ustad, sampè' faham. Marghâna faham, èamallaghi. Maghi sakonè'. "Warratsahullahu 'ilma ma lam ya'lam." Ètambâi bi' Pangèran ngaonèngè èlmo-èlmo sè sabellunna ta' toman èajhârin. Dhâddhi jhâ' heran mon kèyaè kadhâng ta' toman ajhâr nèka mè' pènter, mè' onèng. Nah, nèka rahasiana. Marghâna ka'dissa' ngamallaghi kalakowan ibadah sè lakar ampon èkaollè melalui belajar dâ' para masyayikh, belajar dâ' para ustad, belajar dâ' ka orèng-orèng sè ahli èlmo. Marghâna èamallaghi, ètambâi èlmona, sakalipun ta' toman èajhârin. Nah, sakalipun ta' toman èajhârin. Anèka kalebbiyan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya dengan mengamalkan ponapa sè ampon dhâddhi èlmo neng abâ' dhibi'eng, Èlmo sè kita èkaollè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhârân bâdâ manfaatta sakalèpon sakonè'. Mandhârân jhughân ana' morèd, ana' poto, jhughân, ana' didik èdhâddhiyâghinâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè sukses, orèng sè lakar dhâddhi ahli èlmo, orèng sè ahli ibadah, semakin teppa' ibadahna jhughân sadhâjâ ustad èberri'ana kasabbhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon masalah tor kadhâng jhârèngan manabi èokor kalabân materi, èstona dhâddhi ustad nèka rogi. Èngghi jhâ' rèng sè bânnè ghâji, bisyarah. Bisyarah nèka coma èberri' nga-bhunga. Jhâ' sakèng èokor ka bensin nèka ta' cokop. Tapè jhâ' kobâtèr. Jaminna ponapa? Ca'èpon Rasulullah, "Innallaha yatakaffalu li thalibil ilmi birizqih." Allah sè nangghung dâ' ka orèng sè menghabiskan umurnya kaangghuy nyarè èlmo. Mangkana bi' Pangèran tor kadhâng èpaghâmpang. Jhâ' rèng engko' ta' andi' lako, andi' ana' mondhuk duwâ', mè' pagghun bisa ngèrèm. Jhâ' rèng Pangèran sè nangghung, coma obâng èpalèbât panjhennengngan. Ketika adâ' sè mondhuk duwâ' ambu, malarat polè bi' Pangèran. Anapa? Tadâ' sè ètangghung polè. Tadâ' sè èberri' jaminan sareng Pangèran. Nah, ka'dinto kaontongan sè lowar biyasa èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Allahumma amin. Manabi bâdâ bhendher ka'dinto mènangka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kalèrona ka'dinto mènangka katalèrowan abdhina. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Hadanallahu wa iyyakum ila fi ridha wa ridha rasuli wa ridha muslimin. Wal afwa minkum, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nèka pokokna du'a polè. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil maliki yaumiddin. Allahumma afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika ala kulli salam wa iman jam'an tafana wa anta radin anna wa hul baina wa baina ma la taqata lana ma qadta lana min amrin faj'al bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, wa la hamman illa farajtahu, wa la maridan illa syafaitahu, wa la dainan illa qadaitahu, wa la asiran illa yassartahu, wa la auratin illa adhhabtaha, wa la aiban illa satartahu, wa la karban illa naffasta, wa la dhallan illa hadaitahu, wa la mustarsyidan illa arsyadtahu, wa la waladan illa rabbaitahu, wa la aiban illa satartahu, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana tafarruqan mubarakan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika ala kulli salam jam'an tafana wa anta radin anna bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka taufiqa ahli al-huda wa amana ahli al-yaqin wa nasalata wa jidda ahli al-khasyah wa talaba ar-raghbah wa ta'abbuda ahli al-wara' wa irfana ahli al-hatta nakhafaka. Allahumma nas'aluka makhafatan tahzununa biha ma si'atana amal bi ta'atika amalan nastahiqqu bihi ridak. Wa tanasta bi taubatin wa tanukhlisu lahu balak wa tanatawakkal alaika fil umuri kulliha husna dhannin bik subhana khaliqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Ya Azza ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli salih syamilal khair dunya wal akhirah. Hadratil Mustafa sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqin mustaqim. Wal 'afwa minkum. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.